chyoi pra ai amyu hte hkinjawng mungdan ngu ai ga baw hte, dai ni anhte jawm myit yu na matu re. Chyoi pra ai amyu hte hkinjawng mungdan ngu ai hta, chyoi pra ai amyu gaw hpa baw, chyoi pra ai ngu ai Jinghpaw ga hpa baw hpe tsun na ta? Ndai gaw Hkristan ga n re. Nat jaw prat kaw na tim makam masham hte seng ai ga, dai ni anhte Karai Kasang, Karai Kasang, Karai Kasang nga gaw sasana sara ni na sa wa ga n re. Nat jaw prat kaw de timung, anhte gaw tinang a gumgun gumhpai, tinang jaw jau ai lam hpe jaba wat yu yang, jaba hpru ai hku galaw timung, n byin wa jang e, jahtum jalai gaw, Karai e Kasang e, lamu e ga ai ngu na, anhte gaw nat jaw prat kaw na timung, Karai Kasang ngu gaw tinang a gumgun gumhpai a, tinang jaw jau nga ai ntsa kaw nga ai wa e, ngu na, nat jaw prat kaw na anhte Karai Kasang ngu hpe anhte chye ai. Jinghpaw ga Karai ngu gaw lamu madu ngu re. Kasang, Jinghpaw ga gaw ndai ga mungkan hpe kasang ga ngu tsun ai. Sumsing Karai, ginding Kasang, lamu madu, ga madu ngu re. Ga yi ga la lahkawng yan pawng re. Dai majaw, chyoi pra amyu hte hkinjawng mungdan ngu ai hta, hkinjawng ngu ai ga mung, Hkristan ga n re. Anhte masha ni matu jaw gaw Hkristan tai na chye ga re. Anhte ga gaw, anhte gaw moi kaw na hkinjawng, jai wa tam sa hkinjawng ngu gaw, moi kaw na anhte nga chye lu re. Dai ni anhte nat jaw prat na lam mung, nat jaw re yaw, anhte nat jaw n re, anhte nat, nat, nat nga tsun ai. Nat jaw she re. Chyum laika gaw, jaw jau laika gaw, anhte moi wunpawng sha ni galaw lai wa sai lam sha re, nat jaw. Moi na ni u ju sha, wa ju sha she, nat galaw galai n tsun. U ju wa ju ai nga she tsun. Dai majaw dai ni anhte gaw, hpa baw dat rai ta ngu shaloi, anhte ga kanu anhte n chye mat ai. Tu, English hku na, English dictionary law law galam na, Greek dictionary law law galam na htai yang she, prat madang du ai shi chyu, dai hpe prat dep ai shi chyu. Anhte gaw, anhte ga, mahkra anhte ga shadawn moi na jai wa tam sa ga gaw, ndai hpundang hpyi yen hpaji tikpan ni yawng rawng. Anhte tsang chye n chyang gaw, lai lamu hte shi, shi hte shi, ga hpe bai re shaloi gaw, ginding ga gaw ashun awam re majaw, ngang na matu nlung shadaw jung ai ngu na tsun. Nlung shadaw jung. Nlung shadaw jung timung naw, ashun awam nga majaw, kasang ga wan, wan wut ai ngu na tsun. Ndai ni anhte na, moi na jai wa tam sa gaw, shi na tikpan rawng chyalu re. Dai ni nnang nawn nawn ai ngu hpe, ga na wan kapaw ai ngu hpe, Jinghpaw ni chye na chyalu re, moi jai wa tam sa ga gaw nga chyalu re. Dai gaw anhte dai ni anhte na lam anhte taw shawng de sha sa mat wa na, tinang kadai re, tinang a tsap shara hpa baw re, ngu ai, tinang a ga, tinang n-gup kaw na, n shaga mat wa ai ten hta, anhte hpe gade e mung roi e re. 94 ning hta sara kaba Hkraida, nang sara kaba Hkraida hpe nang hpu gaw, nang pawt naw ya, nang kaw nga nga, shanhte gaw grai dep sai dai i, anhte gaw ma prat naw, kaga ga bai ra u, Christmas hkan e mu ai sha re. Sara kaba Hkraida hpe na shu du ai shaloi ngai sa shaga la ai. Sa shaga la na ngai shi hpe ga shaga shangun ai. Ga shaga shangun ai shaloi shi hpa baw tsun a ta ngu shaloi, 66 ning hta Mama hte an gaw da, wa ra mat ai, asuya sa galai. Dai ni 94 ning hta bai sa wa yang, ya dai Jinghpaw mung Myitkyina du ai, Manmaw du ai, shanhte shaga ga ngai n chye na ai da. Nanhte Muse du, Gut Hkai du ai, Shanhte shaga ga ngai n chye na ai. Amyen ni Jinghpaw ni hpe dip ai ngu ngai dai hku n mu ai. Jinghpaw ni amyen tai shakut taw nga ai. Sara wa hkrai da dai hku she. Anhte gaw shani shana dai hku, yawng mu hka ye tau dai hku rai taw nga jang she, shut ai hku n mu ai i, poi shaning gade ning n, rai mat wa na bai sa yu yang, moi na hte dai ni na n bung mat ai sasana sara ni a myit kahpra lam, shai hkat taw nga lam, anhte amyu n tai mat wa lam, ndai gaw anhte a matu Karai Kasang hpa rai. Dai majaw sara kaba hkrai da tsun, Jinghpaw, amyen ni Jinghpaw ni hpe dip ai nga, ngai dai hku n mu ai. Jinghpaw ni she amyen tai shakut taw nga ai. Ngai hpe chyawm gaw shi dai ni nang tsun ai ga gaw yawng ngai chye na ai. Ngai gaw Myen ga n shalawm ai i, English ga mung n chye majaw n shalawm ai. Jinghpaw hku sha ngai tsun ai. Dai ni nang shaga ga mahkra ngai chye na ai. Hkai she, dai shaloi gaw gut hkai mu ze lam gaw, Namhpu yi loi sam si pa hkan gaw, gara hku, gara hku rai mat sai n chye, loi gut hkai sara Majang Zau Bawp gaw, gut hkai ni hpung maw daw Hilux hkawn a shi mu ze, Lashu du hkra woi hkrat wa, sara Majang Zau Bawp hpe ma ma hkrai da, grai shakawn ai. Ndai grai ram ai driver re, lam dai daram n kaja gaw, shi mala la n katsap hkra, chye kawt ai. Rai tim shi mawdaw na yu ai hte, dai ni gaw nye dang kang grai matsan dum sai nga i, Namhpu a hpu na, dai ni, anhte dai ni, anhte ram shaning 40 ning chyan, tinang a ga, tinang pyi atsawm shaga, shaning 20 chye wora ni gaw, i, naw shaga taw nga. Ndai sa tsun mayu gaw, dai ni, anhte ga gaw nga chyalu re, anhte n lang ai. Karai Kasang ngu gaw sasana ga n re, Hkristan ga n re. Nat jaw prat hta ai, Jinghpaw ga jaw jau ai ngu hte hkungga lang ai ngu kaga ga re. Jaw jau ai ngu gaw, nta langai mi kaw ga shadawn num la sa na rai sai. Nga jang e, i, moi na ni gaw jaba wot ai, gara maga de mayu, i, tam yang gara de rai na, bai taw nta kaw machyi mashang ai nga taw nga, hpa baw byin ai kun, hpa baw nat kawa kun, i, jaba wot yu yang, ndai nhku nat hpe gaw, i, wa jaw ra ai shinggan, npan nat hpe gaw, hpa baw u ju ra law, hpa ba dai hpe gaw jaw jau ai ngu tsun ai. Lama ma ra, lama ma byin mayu ai majaw, tinang a gumgun lu ai hte lama ma shangun mayu ai majaw, dai hpe jaw jau ai ngu tsun ai. Ndai hkungga ngu gaw jaba n wat ra, tinang nan tinang hkam la ai chyeju hpe alak mi rai nna shakawn ai, dai hpe gaw hkungga lang ai ngu na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte, i, anhte ga chyoi pra ai ngu ai hta, chyoi pra ai ngu gaw, makam masham hte seng ai hta lama ma hku na masat masa galaw sai, dai hpe chyoi pra ngu tsun ai. Masha tai lam hta, anhte gaw Hkristan re ngu ai, Hkristu hpe Madu yin la ai, wenyi hta ningnan shangai sai, hkalup hkam la sai, ndai ni gaw chyoi pra ai amyu ngu ai gaw jahpan dazik kap sai ni rai. Nawku hpung gaw, ya nga anhte buga hpung gaw, hpung rai tim myu lahkawng galaw da shangun ai. Htawt sit mai e arung arai, shap mai e arung arai, nawku jawng kata kaw lang sai, jawng kata kaw na keyboard hpa baw hpa baw hkum hkum mahkra, ndai gaw n mai htawt sit ai. Ndai gaw chyoi pra shara chyoi, ndai shi dai shi Karai Kasang, ndai htingnu Karai Kasang a nta kaw lang na, arung arai ni ngu na masat masa galaw sai. Daw hpung masha hpung arung hte hkungran poi hkan, kanang hkan, dingshawn hkan ai, i, htu, songbox kaw na hkawt, KCU htu keyboard kaw na hkawt shap lang na, i, kaga nga. Dai majaw chyoi pra ai ngu hta, Karai Kasang a nta, Karai Kasang a masha tai ai hte, shi hte shi masat masa galaw sai. Dai gaw chyoi pra ai ngu tsun. Dai majaw, ndai ya anhte, Rawt Wa laika daw ba 19 gaw, Israela amyu masha ni, Yaku a dai gaw ai, Yaku a matu she nga yang, Abraham a aru arat yawng n lawm ai, lang lang anhte she ne ga hku, tara upade hku tinang ra ai hte shajaw la ai ni nga ai. Yaku a nta Israela kashu kasha ni hpe nang ning ngu tsun u. Abraham a aru arat kaw na Isak, Ishmaela, Yaku, Yaku hte Esau shan nau hkrai re ai tim, Esau a matu hkungrawng ai yang, Yaku nta masha ni hpe sha mu. Ndai hte seng na mi, anhte Tara Jahprang daw ba 23, kaji 2 hte 3 gaw, ndai hpe tsun da ai. Tara Jahprang daw ba 23. Tara Jahprang daw ba 23, kaji 2 hte 3. Kadai mu ni hti yu. Yawng na hkra hti yu. N-gyi ma kadai mung Yehowa shawa hpawng hta lawm lu na n rai, shi a kashu kasha prat 10 du hkra Yehowa a shawa hpawng hta lawm lu na n rai. Amon amyu hta Moba amyu masha mung, Yehowa a shawa hpawng hta shang lu na n rai. Dai hpe tsun ai re. Karai Kasang lata la ai amyu, Abraham a aru arat ni kaw na pyi, Yaku a nta masha ni ngu na tsun ai. Dai gaw ga shaka dingsa prat nga ai. Hpa majaw nga yang e, Yaku a kahpu Esau nga ai. Esau gaw asak hkrung ai lam hta matu n ding ai. Shi a hpulat aya ngu ai hpulat hkringhtawng hpe shapre kawk langai hte galai sha kau ai. Shi kawsi hpang gara ai ten hta kanau shapre hpa sha dan ai hpe, hpyi yang n jaw yang, na hpulat aya ngai jaw rit, shaloi ngai jaw na ya jaw sha kau ai. Matu n ding ai, sadi n lung ai. Esau matu n ding. Rai nna, ndai Edom amyu, Edom amyu gaw kadai ni rai ta ngu shaloi, Ishmaela. Sara a shingnan num Ishmaela kaw na lu ai kasha re, Abraham a kasha re. Rai timung, Abraham kasha hkrai rai timung, ga shaka dingsu hku kaw na n re. Karai Kasang a amyu, chyoi pra ai amyu ngu hta, dai ni ndai ni anhte bai myit yu ra. Dai majaw anhte hkungran ai ngu hta, chyoi pra ai amyu tai na hkringhtawng, dagraw ai amyu tai na matu, dai ni anhte hkungran ai ngu ai, sawn dat yang hpa n chye sha, ndai sakramentu re, chyoi pra tara re, galaw nan galaw ra. Ya anhte jahkring e poi daw sha, ndai poi daw sha gaw nawku hpawng n re ai. Shi gaw ga shaka yin la ai, ga shaka shadik ai bungli re. Hkungran ai lam, hkungran ai gaw, hkungran poi n re ai. Shi gaw ga shaka hpawng re. Mayu dama myit hkrum na, dinghku de ya gaw, dai gaw htunghking daw she. Hkungran ai gaw mayu mung n lawm ra, dama mung n lawm ra. Hkungran num hte hkungran na hte sakse, i ndai yan hkungran sa wa lam hta sakse. Madung n galaw n mai lai di ra amu gaw, ga shaka yin da ai. Dai n rai jang gaw, n gyi ma hpan gaw, ga shaka n yin da ai. Dai hku na hkrup mara rai jang, dai n gyi hpan kaw rawng mat wa. Dai majaw mi, Tara Jahprang daw ba 23 kaji 2 gaw n gyi ma hte seng ai lam. De sakse gaw Amon Moba ngu na tsun. I Amon Moba ni dai kaw n lawm du ai ngu, dai ni gaw kadai rai ta ngu shaloi, Lot, Sodom Gomora wan hkru ai shaloi, Lot gaw, jan gaw hpang de kayin yu ai majaw, jum shadaw tai mu. Kasha nung kasha lahkawng nga, shan nau bawng ai, ndai mungkan ga ntsa Anak kawa amyu matu mara nga sai da. Dai majaw, an nau gaw, awa hpe tsabyi jaw shanang nna shi hte yup ga, shi kaw na lu la ai, kap la ai, kasha ni gaw, ndai mungkan ga ntsa na awa matu mara rai u ga, nna, shan nau zawn nawn ai hku na, dai hku di nna dai hku galaw. Rai timung, Karai Kasang a amyu ngu hta jahpan n rawng. Hpa majaw, kawa kaw na shakap da, Amon Moba, hkinjawng kana kaw na kap la ai kasha, Amon nat gaw, nkau nat gaw, kanau kaw na kap la ai, Amon gaw shan mai. Ya ndai Moba mung gaw, nkau nat gaw na Moba mung ya jaw la ai nga. Gara hkungga gara nat gaw hpa baw n mai. Mawshe gaw Egutu mung kaw na hkinjawng wa gaw dai nta masha ni a, Nebo mung, Moba mung, Nebo masha hkungga jaw jau shan, Hkanan mung hpe shang marai n shut hkra shi n rap yu. Ai dai majaw, dai ni anhte chyoi pra amyu hte hkinjawng mungdan ngu ai hta, hkinjawng ngu ai gaw, nan jaw prat gaw hpa baw rai ta ngu sai, jai wa dumsa ni dumsa mat wa ai. Rai jang gaw, nta madu ni hkungga lang ai, jaw jau ai, hkungga shan, jaw jau ai shan ni mahkra hpe n shut hkra dai jaw, dumsa ai wa dumsa mat wa gaw, nta masha ni a, i, dai hkungga n shut hkra. Dai majaw, ndai makam masham hta e anhte, dai zawn re moi gaw shi hte shi nga ai. Ga shaka dingsa prat hta mung hkinjawng ni, Hparishe ni shi hte shi nga ai. Anhte chyeju na jaw prat gaw ai mung, anhte na gaw jai wa dumsa ni, anhte dai ni Hkristan tai wa shaloi, anhte a labau hpe tawn kau ai. Dai majaw dai ni anhte hpat wat kaw nga taw nga ai. Ndai lam hpe ngai grai tsun shakut sai. Rai timung, dai ni she bai hprang wa na, dai ni she bai galaw yang gaw, grai hpang hkrat sai, kanang n sa san la sai, kanang n sa tam la sai, anhte hku yak ai dai. Dai majaw, dai ni anhte hkinjawng ngu ai, hkinjawng ngu ai ni gaw hpa baw rai, Chyum laika na hkinjawng ni gaw hpa baw galaw ai ni rai ma i? Shanhte makam masham hte seng nna htinglu htingdai ai ni. Rai jang, ya ga shaka nnan na hkinjawng gaw kadai ni rai ta, ngu sai, kamsham ai ni yawng hkinjawng rai. Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la Madu re ngu nna yin la sai ni yawng, yawng hkinjawng rai. Karai Kasang hte ading tawk htinglu htingdai na ahkang lu ai ni, anhte kaw madin n nga sai. Mayat sha nang gaw, ngai hpe rup nhpun na kun nna nhpun ai ngu. Anhte hkinjawng amyu re. Dai zawn re shakawng shakat ai masha atsang pang, amyu myu rai na hpung garan mat wa ai. Anhte gaw dai hpe, dai zawn re lam hpe kaw na, pru mat wa na moi Chyum laika na kasa ni, sape ni, di da hkalup hpung hpe hkring htum dagraw ni. Hpang daw gaw, ngai ndai hpung labau sharin jang ma, ndai nawku hpung a lam ni, dai ni na hpung woi ni a lam hpe hkan maram yu ai shaloi, Sara kaba Gumse tsun ai ga ngai galoi ndai dum wa. 84 ning hta KBC sara lahkawng nawng nang kaw re. Anhte hpe gaw ndai jaw masat nawku htingnu shingdu gaw kaw yup shangun wa. Shaloi kata hpung up sara Marau Gumja, langai hpung up sara Naga sara Ra Gawng, ndai ni ngai gaw dai ni hte sa yup hkrum. Sara Marau Gumja hte sara Ra Gawng yup gawk gaw kai gaw jaw masat nawku htingnu hpri tsut kanan ai lai i ru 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 ru. Dai shaloi sara kaba Kamse tsun ai, ap nawng daw jau ai prat, langai mi lai mat wa sai. Hpung sara ni galaw sha ai prat mung, lai wa makang sai. Dai ni na prat gaw gyam sha ai prat hpe, gyam sha ai prat du taw nga ai. Masha na ra na hku sha hkan shaga ai. Oh, hpakan ga tur ga hpan e, dai jang hte, law malawng gaw ndai para ni, gai tsoi gai noi ni a nsen dagraw nna, ya anhte kyu hpyi, ya kyu hpyi dat ai hte hpaw de, Karai Kasang anhte hpe shaman ya na re ai ngu hku na, dai hku na, masha na ra daw lau ban ni a sumpu kaw na gumhpraw gazawt pru wa hkra, ya nan she, byin wa na zawn zawn, kyu hkan hpyi ai na ra ni gaw na ra jang gaw, oh, hkan jaw dat dai hku, anhte na theology dai, anhte ningpawt ninghpang daw ba langai hti, ningpawt ninghpang daw ba langai kaji 26 kaw na sumshi ngai hte hti. Karai Kasang nga yawng nga pra mahkra hpe hpan da ngut ai hpang e she, shi a malai up hkang na matu shinggyim lasha hpe hpan ai. Shinggyim lasha gaw shi hkrai nga na n mai majaw, shi hte ram ai, shi hte ram ai n re ya, shi hte ram ai ngu na tsun ai, Ewa hpe shi a shan kaw na, shi a nra kaw na shaw la ai, Ewa ngu numsha ai. Adam mung Karai Kasang hpa jang ai lam hpe yin la ai. Dai shaloi she, ga shaka yin la hpang she, Karai Kasang gaw hkringhtawng jaw ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ngu ai lasha hte numsha hpe hpan ai. Mungkan ting hpe Karai Kasang a amyu jahpring na matu gaw, Adam yan Ewa dinghku hpe hpan da, masha hpe hpan da hkringhtawng dagraw na matu, dai dinghku a ntsa Karai Kasang shaman. Sutgan, sali wunli mahkra hpan da, dai hpe up hkang na matu, dai hpe yu lajang na matu, shi a hkrang bung shinggyim masha hpe hpan. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang nga yawng nga pra mahkra hpe madu sha na ahkang jaw ai ni rai. Chyoi pra amyu hte hkinjawng mungdan kaja wa teng ai asak hkrung lam gaw, Karai Kasang nga n nga mahkra hpe hpan da jahkum tsup da sai hpe chye hparan na, chye madu tai ai lam, dai hkringhtawng dagraw na matu rai. Ya anhte nama ma kajawng kaja rai nna, masha myit hku chyawm hpawng de la na htaw, Hallelujah, praise the Lord, Lord ya, anhte hpe chyeju jaw ya na rai nga, Karai Kasang nga, chyum e jaw da chyalu re ai. Dai hpe chye mu mada na, dai hpe madu tai na, ging dan ai ni tai na matu she anhte chyoi pra amyu hte hkinjawng mungdan masha tai ai lam rai. Nga yawng nga pra mahkra Karai Kasang hpan da sai, dai hpe madu sha na, anhte hpe shi a amyu ngu na masat masa galaw sai. Dai ni anhte Hkristan tai ngu gaw, Karai Kasang a amyu, hkringhtawng dagraw ai amyu tai na matu. Rai timung, ndai bung, ndai gaw aloi sha gaw n mai lu ai. Mi anhte hti sai i, Luka daw ba 12 kaji 32 hta, sagu hpung kaji e hkum hkrit let ngu na, ndai gaw lai di ra ai lam gaw, makran hte krung, sin hte mya re, salat pru na re, myi prwi katsut ra na re, salat mayut ra na re, hkyi ba na re, kawsi na re, jam jau na re, shatan hkrum ai ten nga zawn, shakawn hkrum ai ten nga na re, kaning mi rai rai, pai de hkra de n myit ai i, sagu hpung kaji e hkum hkrit, nanhte a Kawa gaw dai mungdan nanhte hpe jaw na sharawng awng nga ai. Ndai mungdan hpe de lam hta, Yesu mayen mahtaw gun ai, hpung kawng ntsa tinang wudang tinang hpai na hkawm ai, wudang ntsa e gawng malai hkungga tai na si sai. Ai hkrung rawt ai hte, shi de da ai magam amu hpe, shi a sape ni marai 12 a ntsa e shi hkringhtawng jaw da ai. Ndai hkringhtawng jaw da ai ni hpe, Chyum laika gaw anhte marai lahkawng hkawng shangun ai, bai wa ai, hpa baw tsun ai, htaw de sa, bai wa hpa baw tsun ai. Dai hpang marai 70 Marai lahkawng hkawng ginru nna htaw de sa, gara de sa, bai wa report bai jaw shangun ai. Ai na shi mahkra kamram sai, hkringhtawng jaw da kamram sai, jang ai she, shi, Kawa Karai Kasang shi hpe shangun ai magam bungli hpe hpang jahtum ai shadik, ndai mungkan ga ntsa e shi galaw ging ai, madun ra ai mahkra madun da ngut ai hpang, kamram ai masha ni, hkinjawng amyu, hkinjawng bungli hpe hkringhtawng dagraw na kamram ai ni nga ai, mahkrum madup law law galaw da ya hpang she shi lamu de lung mat. Sape ni ndai hkringhtawng dagraw ai shaloi, kade jam jau ai. Yesu, myi daw Yesu hte rau nga na, shanhte hkrai shanhte i langai ngai Yesu tsun ai hku na galaw kam myit hta shim lu. Ya Yesu hkrung rawt mat wa, shanhte mau taw nga ai. Kaning rai i? Rai timung, Pentekote shani anhte yawng chye kasa laika daw ga lahkawng gaw, Chyoi Pra Wenyi gaw wan shinglet zawn yu hkrat wa shaloi, Galile masha ni, Galile ga, Galile nsen hte shaga ai nsen hpe, dai kaw du ai ni yawng, Htawra ni shaga gaw Galile ga rai. Rai timung, shanhte gaw kadai mung gade buga ga hku chye na la ma ai. Dai shani kaw na, kalang da hkalup hkam la masha, 3000 jan kalang da pru wa. Ndai Chyum laika gaw hkalup hkam ai masha 3000 jan ngu ai hpe, ndai hpyi yen sara ni, Chyum munu, ru htu hpyi yen ai, theologian ni, labau sara ni, ga san grai san ai. Dai ni jan sha masha 3000 hkalup hkam ai mung mai byin na i? Ndai hpe KBC mahtai jaw sai, 77 ning hta. Lahpawt mi, hkying 2000 laman, masha 6000 jan, lani mi ndai masha 6000 jan hkalup jaw sai e. Dai majaw, dai ni anhte KBC gaw kadai hpa nga nga, anhte KBC hkringhtawng, anhte na makam gaw, nkau mi matu, myit n dik ai zawn, amyu myu dinglu na zawn rai timung, kadai hpa nga nga, anhte gaw ndai lam hku pai de hkra de n myit ai, ndai hku sa na. Dai ni ke, Myen mungdan kata hpe, Myen mungdan hpe galu kaba shangun ai gaw hkalup makam re, tara kaba Yuda dan re. Jawng hpaw ai, hkai rem jawng hpaw ai, tsi rung hpaw ai, hkawhkam ni hpaw ai n re, RCM ni sak hpaw ai n re, RC ni gaw hpang e hte manang hpa galaw hkan galaw hkan galaw na, grau na gaw anhte Wunpawng sha ni a asak sanghpaw di gaw KBC re, hkalup makam re. Anhte gaw KBC ngu gaw myu sha mahta bungli re, KBC ngu mung masa ga re. Hpa majaw nga yang, ya Japan mungdan hkan na ni hpe tsun yang n chye na, mahkra asuya galaw da ya sai. Mung madan masha langai mi a lu ging ai ahkaw ahkang, lu ging ai magam bungli, nga ra sat wa ai mahkra asuya, shi hte shi pungzan hkoi galaw da ya. Bungli mung shi hte shi. Anhte gaw hpang, anhte lu da hpe pyi kashun, kashun ai. Anhte masha langai mi tai ai, masha hku na greng grak ai hpe n ra. Dik hta dik, dik hta dik. Dai ni gaw, anhte gaw KBC, anhte nawku hpung kata gaw, anhte hpung masha ni hta nga ging nga ra lam, mahkra anhte goi galaw. Dai majaw KBC ngu gaw, mung, amyu sha mahta ai hku na galaw bungli re. KBC ngu gaw, mungkan ga hku tsun ga jang, mung masa ga re. Rai timung, anhte gaw makam masham hpe madung rai na, kaga gaw hpung kata na shamu shangut ai sat gaw, langai mi hku na anhte galaw taw nga ai. Myu sha lam mahkra dai kaw rawng sai, makam masham a marang e, Karai Kasang a chyeju hpe grau nna hkum tsup ai hku na, sakse hkam ai maka shapraw lu na matu gaw, KBC hkringhtawng sha re. Kaga makam masham ni gaw masha tai shakut ai, amyu hku n nga ai, angwi sha htum mat na re. Anhte n law ai amyu ni Hkristan nga tim, kaga Hkristan nawku hpung kaw hkandawng hkawm ai ni gaw, masha gaw tai na re, amyu n tai na re. Dai ni anhte KBC hpung masha 4000 jan sha re. Wunpawng myu sha ni hpe hkyen na gaw anhte re. Dai ni gade dip yang dip, gade zingri yang zingri, anhte ndai hku sa wa shaloi, lani mi Karai Kasang aten madaw du ai shaloi, anhte hpe mahtai jaw ai shaloi, yawng a myit madat, myit mahta shara gaw, ABC sha re. Myen mung gaw pyu tet kan yan, moi hkawhkam amyu ni rai, dai ni n nga sai. Masha nga amyu hku n nga ma. Dai majaw dai ni anhte gara hkungga, ngai gaw ya hte hpung tau tu awng hpung sat wa ai. Anhte gaw KBC hkringhtawng hku sa mayu ga ai, ngai ga de majaw ngai nang de du ai. N ram gaw ngai n sa. Dai ni ngai de kaw tsun sai i, ndai de sa mayu ai masha ni kai nga gaw, kashun kashe, htaw, ngai sa, ngai galaw bungli, ngai sa shara de kadai n sa wa, hpakan ka na sara ni, mi zau dai wa prat, dungku dungseng naw a gap hkat jahkring nga ten hta, shin ting he January ndai kashun kashe sa, majan byin ai htaw nam rawng mat wa hte shaga dem n sa sa. Dai ni du hkra, ngai ma ni htaw lama bum ngu moi na, kaw nan, lunghkang kaw na sengke jawn yang, 2003 jawn ra. Ngai dai shaloi na, sengke keri jawn ya du hkra, nshang hten taw, nshang n du ji, nshang ji. E ya, dai zawn e ten ai jang, kadai n sa sa. Pyaw ai ten na sha, ningbaw ningla tai, yak ai ten, ningbaw ningla makam tai. E dai ni, dai majaw, dai ni anhte gaw, hte chyoi pra ai amyu hte hkinjawng mungdan ngu gaw, dai ni anhte ndai gaw ai, KBC Japan, ndai Karai Kasang a mungdan de, kaji e kaba ni, anhte nawku hpung de ngu gaw, Karai Kasang a mungdan de, nawku hpung a rit kawp tara, ahkye hkan ya me mu gaw, hpung masha ni yin na ga shaka. Kamsham sai hkinjawng amyu langai hkrai ya shani shagu na asak hkrung lam hte magam bungli gaw, hpung masha ni yin na ga shaka e, poi daw rai n shang yang, hpung masha ni yin na ga shaka. Ndai gaw, hpung masha ni langai hkrai ya Karai Kasang a mungdan, hkinjawng amyu, hkinjawng mungdan, masha shagu wa shani shagu na hkan sa na, rit kawp tara re. Uhpung uhpawng a hpung a gawda tara, dai gaw hpaw shapawn hkrang, lup hpu ga hpung a, i yawng hte seng ai lam rai sai. Hpung masha ni a gawda tara, sari sadang manu gaw, hpung masha ni yin na ga shaka rai. Ndai hku sa wa jang gaw, ndai Karai Kasang a mung chyoi pra amyu hte hkinjawng mungdan ngu ai, hkinjawng mungdan gaw nawku hpung rai. Ndai gaw lani gara kaw du timung, anhte hta e, galu kaba wa na lam gaw, pai de n yit ai, hkra de n yit ai, shakawng shakat ai lam, gumrawng gumtawng ai lam, chye dum ai lam, grit dum ai lam, hpa mung n nga sha, Karai Kasang ngai hpe ndai shara kaw shatsap ai, ngai hpe ndai joi mi lit hku shangun ai, joi lahkawng hku shangun ai, dai lit dai hpe shi amyat rawng hkra, shi hte shi sa wa jang, dai gaw ngang hkrin ai, hkum tsup ai lam de du wa na lam re ngu na dai ni n-gun jaw, tsaw hkungkyip ai.